Mobisa omaete, nagotebi iga, inche ntagete omonto ore straight forward, tinte ntete ere ontebi iga, omosubati oria otagete amenye igaa gose ninche otagete emenye igaa. Number one, egwatiga nko nkoitwa, ebinto biane bire nyomba igaa. Bono ekio nakio ntete ere onte ong'eresere amang'ana ayio onsi, manye komanya nki kegendererete. Bono totebe ase obwororo yaani ase obweng'e ekeri okong'a kwa ufupi, egeswahili kwa ufupi, egwacha komanya gose omosubati oyio noare gose ng'aki obosi. Ntete komanya ebirangare biao ngai biberete. Eh, ebirangare- Number one, egwante omanyete ngagotebia ng'a toende naye, mbogori chianga, nkabogori nkareta gocha aa. Tore naye. Ake igo totarakorana tokore no noe wiki, ake igo omonto oyio gocha eyio ima eyio ma mang'ana ki ayio bono oroche. Komeki are sense. Ntagete inche nkwane eserekari ebeke chi CCTV chire igoro rioka, satellite, chikorokia ng'a ngocha naye nkamoumera nkanyete, ase eng'encho bono naroche inche namorangereti, eserekari ya ecounty erabeke CCTV chire igoro rioka chimoregete. Omonto naete iga kanga bono twende to confirm obisi, chikorokia ngoeta naende namonyorete iga iga, torora ng'a Aye namorangeretie. egento gekong'ainete na ekieni ekiao, ngocha koreta gose ne ribungu ake gose amakara. Ah. Onde bwensi buna agokorigereria iga, mobisa, mobisa. Igo Bono eki nki? mbari korora ng'a oboremo bwaerire. Mbamaete bono inche timanyeti eki obwate. Eh bono korera egesare taiyo korwa riria inche tokoranete iga akagenda bono nkumeti ng'ai bono korwa riria ng'ai ore. Omanyete buna bono iga, mbuya nti buna riria naruete iga iga, mbuya aunty yane narure buna nachire iga. Aunty yane taramong'enya amang'ana aywo onsi pi iga buna ngokwana iga. Aise komanya iga arakoimokia korwa kivumbi boria, timanyeti ase orache gokorera. Anyimokie. Kivumbi. Omanyete nore lakini naye tomanyeti. Eh, sagini. Ah, sawa. Ritoke naye kwabeka? Bono, inche ritoke omwana omo inche omanyete omwana ebinto akoria na ebinto ebi binde ebi, buna okogonka, torochi na omoke? Bono ritoke nabwenerete orine. Omokera temone buna aye bono, nomanyete ng'a noeterete ebinto binga buna ebi, ritoke eri nari nare gokomeni nkomeni erongori ri rikairo bori rikoyo, kwagete egekombe keria gie epainti nkobegete abwo gesono igo ngokora egasi rituko rigima. Ama epainti yonsi. Oyio, oyio buna omoroche iga, epainti egekombe gie epainti. Tari bosa achenge Tari bosa oroche are iga. Mama kwang'aina inche inwe Yaya, rikoyo inche. bono gote ninche mama omino. Naki bono are konywa, inche nakanyure Ngo pi. ngokoa kero nagakorageiri, basi ki nakwareiri iga abwo tobwati ase eyende pi, mpaka nakore egasi. Okorenda okorageria nare gokorageria, erongori eywo kwanza, igo nore na abang'ina iroke enchagwa igo bare goteba ng'a baba, aye omong'ina inki eke okare koa omwana inche inche kobatebia ng'a gaki ekeene na erongori rikoyo, ki nakoeire oagete iga. Omwana bateba ng'a omwana ripopiro nore ekiriniki ekero nagakoirire, nigo abanyagitari bare gontebia ng'a aye omong'ina, gaki ase abasubati bonsi baretire abana iga iga, eh eh, norendete omwana bamboria nki okomoa, ine chisararaki echi chia etuka inche mpaka nisararaki baba, kai nkorusia ebesa, inche na erongori nkorosia. Igo bono ratema one, Inchake gogotebia aye buna ngokinereti. Bono omanyete engaki eye twakinete tari eya bono. Eh, rende naki eki Oyio oko- ngogotebia naki, naki eki ngogotebia naki, ritoke eri, na erongori eye omwana oyo bono akona koegwa gosang'ana nere na orobere rwa ng'ina, tagocha gogoetania bono baba, ritoke eri. Sawa, Aye oyo riabera bono. iga iga, intete ng'ende narerie omwana oyo Ee, arare. ogende orisabore oribeke chinyanya nchire nagore iga aria, oribeke. Omosori oyio obatabatere omwana omomeni, erinde Koratiga orete toria. ataramenigwa mama, Eh. bono igo nere otagete atware Yaya ta ekebuya abogorie ekebuyunda. Bono tiga ngotebi, eyio ne process omwana akona gokina gotwara chinguru, gocha goikera bono. Chinguru, igo mama mama ekero obwate egetambi ne chinguru. Ekero obwate egetambi ne chinguru. Ende ere motware egasi ne chinguru. Ng'a ekero ende ere eng'ara, ng'a igo nario ende egokoira ng'a igo nario Eyio obwate chinguru. egokoengera nonye na egasi Yaya tegosimba yaya okore yaya. nonye mogogo ochi Ekero gokuma obwate iga gwasimba. bono bateme one. Kararigereria ango buna ore, karerigereria nonye naye ekerore gwateba ng'a naki emama eye na eswapeti ere. Eye ne stress Ya, ekomeria. yaga estress Stress ate mone gaki mama. okoragera nkoragere tinde omanye goteba ng'a ne estress. Ndatwara birengererio, Eh. bono mbura nere Eh, rende ekobera eroro lakini nakoragereti buya korwa inse naende omaete, omote igo ogokumbwa ekero okorete ki? Ekero ore omoke. Ekero okong'ire tori gocha gokumbwa, nare gocha gokorageria ekero gwakinire, igo bono ndagera inche are gocha komake any sense ase omobere oo. Igo nachagete korwa inse, ngakorageria buya buya, bono maiga nayechakera akamwana aka gaito agachokora aka, nakarokwo gakine buya buya kagoeta nchera iga abwo nakoboria ng'a oyo bono oyo ratemo naki abwe naende bono obuya, ratemo one, rageria omwana oyo. Mwamuire ere tiga aragere. Bono inche Nyang'ara, nangogotebia ng'a naki, inche nere neba natebetigwe amang'ana aria onsi pi omomura oria akwanete, inche timbwatiii bono iga konacha konde bwonsi konde ndanache, egento ndagotebie nkeri naki, neba nkeri kegokorekana ase omosunte, Nyasaye ngocha are. Obirete ase omogaso, biarorekana naende biamanyekana. Bono nogoteba ng'a Nyang'ara aria onsi pi omongura ayio oria akwanete, iga ariete oborimo, agatia koria endagera. Buna tiga ngotebie, nonya okwanete ebinge akwanete na ebi ogokora, lakini ekeene nkeri ng'a naki, omomura oria arenge gokwanera, na omomura atonyorete ekero kende nere para maate. Ekio nakio ekeene ngase gokwa, atonyorete nere, bono yaani akonya kongasa akonya kongasa ng'a timotware, yaani akong'arasi akong'aka mpaka okong'aka, agontebia onye ting'omotwara onde taiyo ndatware, bono naki gekogera, ekero ondusa roche rituko erio nere, aga take it serious ng'a naki. Nere ngokwana nere, naki gekogera agotebetie ebinto ebi rituko riria, akagotebia lakini inche ogoteba kwane ng'a naki, inche momura oria timwancheti naende tintageti koba nere ase eng'encho, na omomura yaani otamaeti gokwana na moiseke iga, yaani are harsh rioka akonya ko harass. Nyang'ara ndeti nkobori. Nekemaene ng'a aye onsi pi ogokwana iga iga buna twaumeranire iga, naye ekemaene okocha gocha ase Aki baba bori iga tindi kong'ainereria, eki nakio ekeene gionsi pi ngotebete. Ase eng'encho inche baba, okorire ekemaene, neba natebetigwe aria onsi pi natebetigwe, lakini bado ndoche ng'a ebirengererio biane, nkonya gocha bire nkonya koereta bire gocha asore. Inki rende okonya gotegerera aya abanto bana? Ogotegerera aya abanto, bono aye oroche gwatebigwa ng'a omonto nkotumeka are madawa ya kulevya naende nere omosani ogo ime bw'enkoro. Tata noigwe ngogochokora ebinto biane ase esimi. Ogochokora bosa igo bono okwane ogonkora omoriri. Esimi Aye ebinto neyane. nebiane nare gochokora ase esimi akatebia Oboriri mobwate nkobate emetwe mobogoretie chi chiunguru bosa. Soa ng'o nyomba aa. Naende amagoko mokobere mokobeka igoro, bokima mbori koruga igaa nonye. Bokima mbori boko mo mokoriga. Bwate emetwe emeneene motabwati maongo mokong'ea gokora oboriri iga, bono mbane ki abagani? Inche manye ng'a abamura nkogambera yaani abamura nabo bakogamberwa eng'encho, chinyaroka, kende nkeiyo mokori nyomba iga iga, amagoko nateba mobeke amagoko igoro, amagoko igoro.